There are few traditional musicians under 40 today who did not compete in Slógadh Náisiúnta when they were young. Slógagh's main aim is to promote and develop the use of spoken Irish. And in so doing, it provides an enjoyable opportunity for the country's talented young people to perform as Gaeilge. Slógadh Náisiúnta is a celebration of the best of youth arts, and it also celebrates our traditional culture as well, with competitions like céilí bands, one-act plays, storytelling, scurry-up, art, video competitions, creative writing, and radio programme making. This year, in conjunction with Comóra Nócha, Slógadh adopted as its theme the rights of man. When Slógadh Náisiúnta was founded nearly 30 years ago, only Dubliners and people from the Gaeltacht took part. Well, now every county in Ireland is involved, and Slógadh has become one of the biggest youth festivals in Europe. Every year, thousands of school children take part at local and regional level to reach the national finals, taking place this year in Wexford. The festival was officially opened here at the Theatre Royal by the Minister of State, Éinne Ó Cuív. Tábhachtú bhain na Slógadh go bheiceann na daoine óga gur teanga bíodh an Gaeilge te mugann gon rang scaile agus gur teanga tanmhachaíos go féidir sásta agus tanmha bhaint as feadh sprí agus caint agus ceol agus drámaíocht trú Gaeilge. The town is packed with enthusiastic young artists, musicians, dancers and actors. Tá sé hart ag bhui me John Tanabas bhí sé ionta, bhí gachtain na fecintar, bhí me goire, bhí sé ionta. Se just buimiid Tanabas, bhí me caint gachart. Sin bhána mé dhéanamh arís. Bhí sé ionta. Nuair tháinig na dwarfs amach bhí ar an gúiseig agus bhí sé just déag mé amach agus bhí gachart sé ionta bhána mé dhéanamh arís. Arís agus arís. Little hole bag me bug me, you know, ta just áit amháin an má bugmuid bag me sásta muna bugmuid. Sin. Rinne gachar just féile na sin. Má tá Slógadh anna háachta go sína báistí. Tá mis sin ná tréis bheith páirrta go Slógadh le féin éon ó trúga bliain mar sin, agus tá
Tá bíodh nas Port Loriga agus tá an set dhéanamh gúnsa tá sé as Port Loriga. Nuamh tá suas le 6 setanna sin dahad a thugpáistí chun bheith páirt agus Slógadh an bliana. Chun siad obair anna dhheachar ar fad isteach. Ag cleacht a gá ihe gach seachtain asúlam. Agus tosníonn siad anna bheog a buchlí agus na cálíní mar níl na set na fuiriste. Tá sé lena dhéastas na páistí taistiltas na átain éagsúla. Sin an rud is Mhair Slógadh stolan. In bliana tá sé Loch Garman agus bhí sé in cúntaí an clár an Tom Down agus stolan agus bhí sé hús a dún dalgan agus sin an rud is feadh Slógadh na páistí óga chun taistil agus bheith páirteach sa teanga Gaeilge. Béad go méid an táling ní bhhaile mar rá. Den míad an iireacht is fearr dhéanamh. Ní bhhaile mar rá. Her Excellency President Mary McAleese was a guest at this year's festival, and she particularly enjoyed the cross-border project presented by Dundalk's St Patrick's Academy and Dungannon Grammar School. Well, tá Slógadh tábhachta don teanga, tá Slógadh tábhachta don cultúr, agus níos tábhachtaí fós fólamíonn daoine óga féin bhas, féin bhuinín agus obair le chéile. Call in breakfast! Slógadh sister. Alongside you! Who alongside you? Ach, yeah, no, really, but I didn't. George took roars. Yeah, sure. Hasí me gobar an drama seo Manfor agus hánig daltaí as dún dealgan go dtí Dungannon agus bhí muid cleachtú sa hála an drama an sin thuimiid le go dtí Dungannon agus bhí muid cleachtú tríla an sin fásta tá Slógadh Ionta Mai don Gaeilge tá sé Ionta Tábhachta don daltaí a bhfuil ag fólam Gaeilge tá sé just arrás. Bhfuil me le an Uachtaráin agus tá sí Ionta Jazz bhí sin arrás bhain me salt as sin. After the performance, President McAleese visited the art exhibition. Look at our go bhfuair méid churbhéin seanlah aniu. Is é seo mar chiad thuairs ar Slógadh mar Uachtaráin cé go raibh mé an ribh mar scoláire agus mar tuismothair. Is léirdú go bhfuil ach an duine buin sult agus íomhnas as an éile. Is léir fásta go bhfuil caideanítach ard na comórtasaí.
Tá mo hosta fós ag prebó an ceol, agus tá mé faoi dréacht ag an álín seo. Chur an dramaíocht glindar ar macrí. Is sampla don obair tras phobal is ansel lom héin. Drochad eile tógtas sa tír. Is mór liom an obair atá siúil ag Slógadh agus ag scéimeanna le gaolin. Tá sé firstenach gur an seo I mbaile starúil Loch Garman atá Slógadh Náisiúnta. Geniu Slógadh ón Eisteddfod in San Fratenberg. Bag nach trocha bliain ó hon. Fear a bhí amón na scéimeanna an Bhfuil agus chunach sé an tarafa a rinn an Eisteddfod don winteróg in san tail cultúrtha in San Fratenberg agus cheann sé an rud ceanna thorabón an seo hanéireann agus bin Slógadh. Cúpla tábhacht a bhaint leis na máltóirí, tugann siad cóirle don thomathirí agus don na múinteoirí. Agus churann siad cóirle orthú fáin chéideán agus fan na rudí bhfuil siad a súil leo. Agus an sin ag an Slógadh Náisiúnta sin chéideán atá gceist, agus siad na máltóirí a cheann an chéideán. Vitally important behind the scenes is the contribution of parents and teachers. Dín orbar a bhí dhéanamh ag na páistí son trí nó ceúr sa teachtain. Thosnaí mar mí darfór agus an sin tá mí an son a mí abrán. Déireacht na páistí go bhfuil sé búta ach deing héin go bhfuil an caidánim lína an áda fad. Múnúlú, ménéile, manala, manla, múnlú, ménle, mínle. Is cuma, an bua. Tá láinthe hí ag na páistí san a bheith ag buine grán as an teanga. Tríd an tlachta agus $3 an stáitse. So sin an rud fácht at fada. Well, O'Have Ulvacon de bhí lán Ulvacon na gceist, cloch the gach máidir for that denomade. Chos nómad hartar gábhí ó hen, agus an sin cúmad a rais cuige, tógmad sus and then cúmad a rais cuige. Ceap misgraf si de rais. Súsar an stáitse bhí si canna ó sord agus yen siad an dausa agus an rink agus bhí sport agus crack acu agus bhain si tanavas sin an rud is tábhachtí faoi. Tásúla gan gáir go mála anyway. Bhí a lán takeíocht don na tismóir, bhí na tismóirí go húntaach ar fad bhí si déanamh na héadí rih ag teach sios ar an busling, ag tuair deir na páistí, bhain tismóirí taobh hir den stáitiling, ag carúling, ceir leis na páistí chun Ulvacon dhéanamh. O'Have spragan natanga de tá Slógadh go híntaach. Rih an seachtain rih Slógadh tá na tismóirí teach le chéile, cainte scoil le chéile, bhín maidin beag acu chun na héadí Ulbú agus learann si úsáidann siad a Gaeilge. Cohíonn sé atmosfér iontaach a scoil beag mar Gaeil scoil mhara. Hi, Dad. So ceann le colíní sa seán eile.
matter how much Irish you have, a little or a lot, Slógadh is for everyone. The young performers have put their heart and soul into preparing for this festival. The one thing they all share is their participation, working as a team. Casper Films versicht nooranicht. Sibh na gaeilge agus clisteach na cante. Wel said cúis ná man vet tasir. Ach brian John aisteach. Fe cantla chéile versicht. Na rúirt me le tána ón. Grud aisteach in ag de birte. Níl cant ag the Spice Girls ed. Níl se cool agus níl se funky. Agus ní a comedy of that san Irish top 30. Mu sé brianmo. Níl amach caimhinn cante. Le rog wil tú gwelach. Maar dan de versie zag vader is klistecht te versicht. Liene moet jacht noemen, ach een taver weg special. Agus keert voor nog met jacht laag. Lauren moet geilgen naar veld. Agus kassen toele koordje. Extenden te koordje. Agus spinach rekken. Te Slógadh, maar dus is nagelbert cool. Maar dat was het. Dat die niet laat geilgen. Die nach rol laat geilgen hanna. Not tuitionally snot hard on. Speech of the Glam Viodan, the Higgin in the Yontas. Well, Thresh nach will Chavashin is coming to its free. Big low clack to the design must mean in your read. Special Maleshka Vrain, Amal Seer. Soccer with Marshin, Gomolin with free. Is wooden verse of the Vesha, says Kumakert free. Is my dagger with the Hele, need vision with the unreal. Numerous van de session, maar nu more en tien is nu more Loch Garman. Agus wie moet de rock platzelligs wie wat niet smoothinian. So numerous nervous. Dat is zo. Ja. Dat is alright. Bij het slotje wil terug. De heide stroop. Hoe is het slotje van? Sport my, you know, kun gwege a cor, kun cane, you know, kun Maxim Aithníonn and on Tonga, you know. Crack. Spree, you know. Got to talk like eile, agus go over like eile, agus, you know, as Slógadh eile. Hormid, you know, our creation nimid, Tommy Darrier fuiach, Tommy Togan go book, you know, nimid kun rit sus you know, stars rain. Tá peamh beag am a lábha. Thusing me ag lach a druggy. Cú mé stray. Dromh óir. Páraí na sanamdom. Bhí mé tanmh an saoile gcónaí. Gló an. Tháinig strainseir. Bheall sé mé. Agus thug mé druggy wai. Ní hiigem cén cuí a tháirne seo. Ma Colleen, from a fat of your boss the druggy. Hug me gockerty. Hug me arrogantí. Hug me alán arrogantí. Cannig me couple beugtí tisgref spéisici a bheith marceocht. Cur me ag in scoil is fear. Ní hiigem cén fá. Ní hiigem cén cuí ar tháirne seo. Bhí sí có das séimh canan nar bhí sí óg. Well, níor a bhíon dhearr na dúfar eile aici, ach bhí go leor cardide aici. Cá sí lán amala na cardide seo. Níor thóg sí do bháil iad riamh. That's fine more, eh? You know, she got. To say, doctors carried a green yoga, you know. Costing sheet clean a druggy, marna. 5 minutes while ruddy knock around of. So, Captain will say, tout of him, car or knock rud mahid, you know. Well, size on Ugnes, on gra, Colleen lay fain, you lay gra on a hishmori, you lay cardeki. So, cording she, wood egg and hog tag malt or druggy. Tain she a druggy, scrissen she a hail. I guess just cut on cora mac, gone dull nac a druggy. Marnie and she dain with a cool marble, you know. Bhí siad wham a tuigeann sibh, bhí siad wham go géir. Chun géir. Páircín Alban dom.
agus bhí sé geirí siúr fear a bhainú obair sléin móntá. A ní ro séf go fáil a bart. Is fecinn do héana go le má ar a bheitthe lá. Na a bhí sear heol, há si a bhain ag féidraart. Ní ro siad a bhaithí dal dá agus freisí an seo. Hanna cá glórig an sin cuain fear ar mariliche agus ní róscí go tí éine tí. Bhí mat bart an lí has na tíní. Thóg sí an tuaig agus haid sí an chladíntá. Se méid am air go bhreis an madú an seo. Hala iver a héan, hí comórta sa dó gníomhar síocht rangadó go dtí ranga cethar, bútóirí céadáid búte ag gailscoil míide Kilvaróg. Ó bhí méid sanna sásta tréis an dúis a bhúcant sí gachard bhí méid cósanna sásta ní cred me se gur bhúg me dé. Ceap méid bhí méid go a caiile an tíó ag pointe bháin bhd ag mar sin má hála sé an bliain se cáte domsa cáil méid ar lefuinte. Agus an búntóir sa mórta seo agus dúis náisiúnta Slógadh pointe amach ag ónach sibhne Loch Garman, Little Cannon, Tirconan. Tá go leor daoine stíom gus tá tú bunsrutí tú acu páirte an rud is mó. An céadáis san gmórta seo, gmórtas na hála le berte, faoi cúide, pointe amach ag ónach Cristalda. Agus astamar is an dána bliain I 1998 agus mar an nora nuair a bhúmaideach níor bhúmaideach le pointe bháin. Each year, the festival ends with An Balcríoch. This is the final concert where selected winners reflecting the wide range of talent throughout this festival are chosen by the adjudicators to celebrate the spirit of Slógadh. The Minister for Education, Micheál Ó Mórtaín, was this year's special guest. Gná smaoiníonn daoine múntóirí sa rán ach tógann se annach chuid ama do múntóirí bheith tuairteada donna páistí an seo Loch Garman an tacht an seo ach gan áras a bhrit na bliana ar fad. Tugann se seans dóibh tacht le chéile I ggóthaigh náisiúnta buachaí agus chalíní an ngach éonáid ar fud na tíre an ngach éon sa scoil. Is féidir le tacht an seo agus búla le chéile. The main aim of Slógadh Gaeling is to strengthen the use of the language. It gives young people the opportunity to speak Irish in a pleasurable and enjoyable way. It gives them confidence, not only in their spoken Irish, but in their artistic talents.